Երկնաւոր Հայր, մեր Տէրը, մեր Աստուածը, փառք կու տանք քեզ, ով Տէր, եւ շնորհակալ ենք այս տէրունական օրուան համար, որուն մէջ կը հաւաքուինք, ով Տէր, քու տանդ մէջ, քու ներկայութեանդ մէջ, կը հաւաքուինք որպէս քու եկեղեցիդ, որպէս քու զաւակներդ, որպէս քու մարմինդ, եւ կ'ուզենք, ով Տէր, մեր ձայները բարձրացնել, կ'ուզենք քեզ պաշտել, կ'ուզենք քեզ փառաբանել, փառաւորել, ով Տէր, եւ կ'ուզենք շնորհակալ ըլլալ նաեւ այն բոլոր բարիքներուն համար, որ մեզի տուիր եւ կու տաս եւ կը շարունակես տալ, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք քու սիրոյդ համար, շնորհակալ ենք քու ողորմութեանդ համար եւ շնորհակալ ենք, ով Տէր, քու շնորհքիդ համար, որ մեզի տուիր, քու կեանքդ մեզի համար զոհելով խաչին վրայ, որպէսզի, ով Տէր, մեզի մեղքերու թողութիւն տաս, որպէսզի մեզի քեզմով նոր կեանք տաս եւ մանաւանդ քու յարութիւնովդ, ով Տէր, մեզի շնորհք ընես փրկուելու, մաքրուելու եւ մանաւանդ քու զաւակներդ ըլլալու, քու որդիներդ ըլլալու եւ ըլլալու լոյսի որդիներ։ Այո, ով Տէր, դուն ես աշխարհի լոյսը, աշխարհ եկար, որպէսզի այս խաւարի մէջ պտըտող ժողովուրդը, ամբողջ աշխարհը, ով Տէր, որպէսզի դուն լոյսովդ եւ սիրովդ եւ արդարութիւնովդ լուսաւորես։ Եւ դուն ըսիր, որ ես եմ ճշմարիտ լոյսը, եւ ան որ ինծի կու գայ, թէ երբեք խաւարի մէջ պիտի չքալէ։ Կ'աղօթենք, որ, ով Տէր, մեզի իսկապէս այդ լոյսի որդիներ ընես, եւ կ'աղօթենք, որ, ով Տէր, մեր կեանքի այս դժուարութիւններուն մէջ երբ կը քալենք, արտօնենք, որ քու լոյսդ նամանաւանդ մեր կեանքերէն ներս թափանցէ, մեր ներքին աշխարհը, մեր ներքին կեանքը, մարզերը, ով Տէր, քու լոյսովդ լեցուի, քու խօսքովդ լեցուի։ Եւ, ով Տէր, մենք կարենանք մեր հնազանդութիւնով նաեւ քու լոյսդ ցոլացնել, ով Տէր, մեր հաւատքի կեանքի մէջ, որպէսզի մենք աճինք եւ մենք զօրանանք, եւ որպէսզի նաեւ մարդիկ այդ լոյսը մեր կեանքի մէջ տեսնեն եւ իրենք ալ, ով Տէր, կարենան քեզի գալ։ Եւ այս մէկը մեր վկայութիւնն է, այս մէկը եկեղեցիին առաքելութիւնն է այս աշխարհի մէջ, եւ նաեւ այս նոր տարուան մէջ, որ մեզի կու տաս, ով Տէր։ Կ'աղօթենք, որ նաեւ այս նոր տարուան մէջ շարունակես, ով Տէր, մեզի հետ ըլլալ, շարունակես մեզ առաջնորդել քու իմաստութիւնովդ, քու խօսքովդ, զօրացնել մեզ, ով Տէր, մեր դժուարութիւններուն մէջ, մեզ յոյսով լեցնել, մեզի համբերութիւն տալ, ով Տէր, եւ մեզի հաւատարիմ զաւակներ ընել, ով Տէր։ Մենք կարենանք հաւատարմօրէն քեզի հնազանդ ըլլալ, ատոր համար, ով Տէր, հաստատէ մեզ մեր հաւատքի կեանքի մէջ, նամանաւանդ Սուրբ Հոգիովդ մեզ զօրացուր։ Եւ տուր, որ նաեւ այս տարուան մէջ մեր կեանքի տարբեր մարզերու մէջ Սուրբ Հոգիին պտուղը իսկապէս, ով Տէր, առատապէս տեսանելի ըլլայ, յատկապէս մեր յարաբերութիւններու մէջ։ Տուր, որ, ով Տէր, ըլլանք խոնարհ, ըլլանք հեզ, ըլլանք ժուժկալ, ըլլանք եղբայրասէր, եւ այդ բոլոր արժէքները, ով Տէր, որ խօսքիդ մէջ կը կարդանք, այդ բոլորը մեր նաեւ կեանքին հիմերը ըլլան, ով Տէր։ Օրհնէ այս եկեղեցին, օրհնէ այս ժողովուրդը, օրհնէ մեր բոլոր եկեղեցիները եւ իրենց բոլոր ծառայութիւններուն մէջ առաջնորդէ, ով Տէր։ Եւ ինչ որ կ'ընենք, թող քու փառքիդ համար ըլլան։ Կ'աղօթենք նաեւ Լիբանանի համար, կ'աղօթենք Լիբանանի խաղաղութեան համար։ Մեր առջեւ շատ բաներ կրնան անորոշ ըլլալ, ով Տէր, ատոր համար կ'ուզենք քեզի վստահիլ, կ'ուզենք քու առաջնորդութեանդ վստահիլ, կ'ուզենք քու պաշտպանութեանդ վստահիլ եւ կ'աղօթենք, ով Տէր, որ դուն այս երկիրը, ով Տէր, խաղաղութիւնով հաստատես եւ դուն ողորմութիւնդ այս երկրի վրայ պահես, ով Տէր։ Յիշէ մեր առաջնորդները եւ անոնց իմաստութիւն տուր, որպէսզի կարենան այս երկիրը արդարութիւնով եւ խաղաղութիւնով առաջնորդել։ Մեր այս պաշտամունքը ձեռքերուդ մէջ կը յանձնենք, ով Տէր, նաեւ կ'աղօթենք մեր հայրենիքին համար, կ'աղօթենք Հայաստանի համար եւ այդտեղ եղած տագնապներուն, դժուարութիւններուն համար, եւ խնդրենք, որ ով Տէր նաեւ մեր հայրենիքն ալ պահես, ով Տէր, նաեւ երկպառակութիւններէ եւ վտանգներէ։ Նաեւ կը յիշենք Սուրիան, ով Տէր, այսօր կը յիշենք Հալէպը, նաեւ Հալէպի մէջ մեր ժողովուրդը, որ այսօր նաեւ պատերազմական վիճակներու մէջ է։ Կ'աղօթենք, որ նաեւ զիրենք պահես, ով Տէր, ապահով ձեռքերուդ մէջ։ Մեզ հետ եղիր այսօր եւ գալիք շաբթուան մէջ, եւ մեզ քու ներկայութիւնովդ, ով Տէր Յիսուս, լեցուր եւ առաջնորդէ։ Քու անունովդ կ'աղօթենք եւ կը խնդրենք, շնորհք ըրէ մեզի։ Ամէն։ Բարի լոյս։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ։ Կ'աղօթենք, որ օրհնաբեր տարի մը ըլլայ, անշուշտ կ'աղօթենք, որ նաեւ առողջութիւնով լեցուն, ապահովութիւնով եւ Աստուծոյ առաջնորդութիւնով լեցուն տարի մը ըլլայ։ Ինչ ալ ըլլան վիճակները, ինչ ալ ըլլան դժուարութիւնները, որ կրնանք հանդիպիլ, մէկ բան գիտենք, որ Տէրը հաւատարիմ է եւ իր զաւակները, իր եկեղեցին չի ձգեր, եւ այդ բոլորին մէջ նաեւ կ'առաջնորդէ մեզ։ Ուրեմն այսօր երկու հատուածներէ կ'ուզեմ Աստուծոյ խօսքը փոխանցել։ Մէկ հատը Տէր Յիսուսի մկրտութիւնն է, Մատթէոս երրորդ աւետարանի մէջ, Մատթէոս երրորդ գլուխի մէջ, եւ նաեւ Եսայի մարգարէութեան 42-րդ գլուխէն կ'ուզեմ կարդալ առաջին ինը համարները։ Մտիկ ընենք Աստուծոյ խօսքը։ Ահա իմ ծառաս, որուն ձեռնտու պիտի ըլլամ, ու իմ ընտրածս, որուն իմ սիրտս հաւնեցաւ։ Իմ հոգիս անոր վրայ դրի, անիկա ազգերուն իրաւունք պիտի ընէ։ Անիկա պիտի չպոռայ ու պիտի չաղաղակէ եւ իր ձայնը դուրսը լսել պիտի չտայ։ Ջախջախուած եղէգը պիտի չփշրէ ու պլպլած պատրոյգը պիտի չմարէ։ Իրաւունքը հաւատարմութեամբ պիտի յայտնէ։ Անիկա պիտի չտկարանայ ու պիտի չթուլնայ, մինչեւ որ իրաւունքը երկրի վրայ հաստատէ։ Կղզիները անոր օրէնքին պիտի սպասեն։ Երկինքը ստեղծող ու զանիկա կազմող, երկիր ու անոր մէջ բուսածը տարածող, անոր վրայ եղած ժողովուրդին շունչ եւ անոր մէջ քալողներուն ոգի տուող Տէր Աստուածը այսպէս կ'ըսէ. Ես Տէրս քեզ արդարութեամբ կանչեցի։ Ձեռքէդ պիտի բռնեմ ու քեզ պիտի պաշտպանեմ, քեզ ժողովուրդին իբր ուխտ ու ազգերուն իբր լոյս պիտի տամ, որպէսզի կոյրերուն աչքերը բանաս, բանտարկեալները բանտէն հանես ու խաւարի մէջ նստողները կապանքի տունէն։ Ես Եհովան եմ, իմ անունս այս է։ Իմ փառքս ուրիշին չեմ տար, ոչ ալ իմ պատիւս կուռքերուն։ Առաջուան բաները ահա եղան, ու նորերը ես կը յայտնեմ, անոնք դեռ չեղած ձեզ պիտի իմացնեմ։ Մատթէոսէն կը կարդանք. Այն ատեն Յիսուս Գալիլիայէն Յորդանան եկաւ Յովհաննէսին, որպէսզի անկէ մկրտուի։ Յովհաննէս կ'արգիլէր զանիկա ու կ'ըսէր. «Ինծի պէտք է որ քեզմէ մկրտուիմ, ու դուն ինծի կու գա՞ս»։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Թող տուր հիմա, վասնզի այսպէս կը վայելէ մեզի, որ բոլոր արդարութիւնը կատարենք»։ Ետքը թող տուաւ անոր։ Երբ Յիսուս մկրտուեցաւ, շուտ մը ջուրէն դուրս ելաւ եւ ահա երկինքը բացուեցաւ ու տեսաւ Աստուծոյ Հոգին, որ աղաւնիին պէս կ'իջնէր ու կու գար իր վրայ։ Եւ ահա երկնքէն ձայն մը եկաւ, որ կ'ըսէր. «Ասիկա իմ սիրելի որդիս, որուն հաւներ եմ», եւ անշուշտ այլ տեղ կը կարդանք. «Անոր մտիկ ըրէք»։ Թող Տէրը օրհնէ սուրբ խօսքին ընթերցումը։ Եսայի մարգարէութեան գիրքը բաւական երկար գիրք մըն է Հին Կտակարանի մէջ, եւ այն գիրքերէն է, որ մեծ կապակցութիւն ունի Տէր Յիսուսի ինքնութեան հետ, ով է Տէր Յիսուս, անոր կեանքին, Յիսուսի գործերուն եւ Տէր Յիսուսի առաքելութեան հետ։ Տէր Յիսուսի ծնունդէն, անոր կեանքէն, Յիսուսի առաքելութեան եւ մահուան բոլոր մարգարէութիւնները յիշուած են, բոլոր խօսքերը յիշուած են այս գիրքին մէջ, Եսայի մարգարէութեան մէջ։ Ձեւով մը այս գիրքը մեզի կը ներկայացնէ, թէ Աստուած ինչպէս խոստում կու տայ եւ իր խոստումները պիտի իրականացնէ անշուշտ իր ժողովուրդին կեանքի մէջ։ Եւ ատոր համար կրնանք ըսել, որ նաեւ այս բոլորը բարի լուր են Աստուծմէ տրուած իր ժողովուրդին եւ մեզի։ Եւ ատոր համար շատ անգամ Եսայի մարգարէութիւնը հինգերորդ աւետարանը կը կոչեն։ Գիտէք, չորս աւետարանները, կ'ըսէ, որ նաեւ ասիկա Հին Կտակարանի աւետարանն է, բարի լուրն է փրկութեան եւ Տէր Յիսուսի։ Տէր Յիսուսի ծննդեան համար, գիտէք, արեւմտեանը 24-ին կը տօնէ, ետքը Eid al-Ikhtas կ'ըսենք, որ մկրտութիւնն է, բայց եւ աւանդական եկեղեցիներ, մայր եկեղեցին, կ'ըսենք յայտնութիւն եւ մկրտութիւն։ Մենք ծնունդի մէջ միացուցած ենք յայտնութիւն եւ մկրտութիւն, եւ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ։ Ուրեմն, եւ այս կիրակին նաեւ մեր եկեղեցական օրացոյցներուն մէջ նաեւ կապուած է նաեւ Տէր Յիսուսի մկրտութեան հետ։ Դարձեալ լուսարձակի տակ անշուշտ կ'առնենք Յովհաննէս Մկրտիչի քարոզչութիւնը, եւ ես չի կարդացի նախորդ համարները, Յովհաննէս Մկրտիչ ապաշխարութիւն քարոզեց, յայտարարութիւններ կատարեց Յիսուսի մասին, եւ կը տեսնենք, որ նաեւ մկրտութեան դէպքը վերջաւորութեան Յիսուս կու գայ եւ Յովհաննէս Մկրտիչէն կը մկրտուի։ Կ'ուզեմ նախ կեդրոնանալ Եսայի մարգարէութեան այս ինը համարներուն վրայ եւ զայն համարել նաեւ որպէս հիմք այս Քրիստոսի, Տէր Յիսուսի մկրտութեան դէպքին, որովհետեւ այդտեղ նաեւ կարեւոր աստուածաբանական ճշմարտութիւններ կան։ Անշուշտ խորագիրը Տէրոջը ծառան է, եթէ ուշադրութիւն դրիք, եւ մարգարէն կը խօսի եւ կը ներկայացնէ Տէրոջը ծառան։ Աստուած զայն ընտրեց եւ օծեց իր Սուրբ Հոգիով։ Ահա իմ ծառաս, որուն ձեռնտու պիտի ըլլամ, իմ հոգիս, կ'ըսէ, անոր վրայ դրի։ Իմ հոգիս անոր վրայ դրի։ Անշուշտ, Հին Կտակարանի մէջ, Հին Ուխտի մէջ, շատ Սուրբ Հոգիի մասին, Սուրբ Հոգի հասկացողութեան մասին չենք խօսիր, ետքը Տէր Յիսուսով այդ մէկը կը շեշտուի, բայց Հին Ուխտի մէջ Աստուծոյ Հոգիին հասկացողութիւնը կայ, որ կը տրուի, երբ որ տրուի անձի մը, կը նշանակէ, որ այդ անձը գործի մը համար կանչուած է։ Կրնայ ըլլալ մարգարէ, կրնայ ըլլալ դատաւոր, կրնայ ըլլալ թագաւոր, օքէյ, կրնայ ըլլալ անձ մը, երբ որ Սուրբ Հոգին կը տրուի, Աստուծոյ Հոգին կը տրուի, ըսել է, որ այդ անձը կանչուած է Աստուծոյ գործը ընելու, նպատակի մը համար կանչուած է։ Եւ այդ մէկը կը հաստատէ անշուշտ մարգարէն իր խօսքերուն մէջ այստեղ։ Կ'ըսէ, որ իմ հոգիս անոր վրայ դրի, միաժամանակ կ'ըսէ, որ լաւ, այս անձը, որ Տէրոջը ծառան, որ Աստուծոյ գործը պիտի ընէ, այս գործը որո՞ւ ուղղուած է, ո՞վ պիտի ստանայ այս գործը եւ ի՞նչ ընելու համար։ Ուրեմն, գործ կու տայ, խումբը կը ճշդէ, որու ուղղուած է այս գործը եւ Տէրոջը ծառան ինչ պիտի ընէ, ինչ է այս գործին պարունակութիւնը։ Այո, առաջին համարի մէջ Տէրոջը ծառան Աստուծոյ օծեալն է, իմ հոգիս անոր վրայ դրի։ Եւ երբ որ Տէր Յիսուս մկրտուեցաւ, ի՞նչ եղաւ։ Կ'ըսէ, որ Աստուծոյ Հոգին աղաւնիի ձեւով իջաւ եւ իր վրան հանգչեցաւ։ Տեսնէք, կը հաստատէ Տէր Յիսուսի առաքելութիւնը, Տէր Յիսուսի օծեալ Տէր ըլլալը։ Իր առաքելութեան նպատակակէտը, target, կ'ըսենք անգլերէնով, որու ուղղուած է, պիտի զարմանաք, ոչ միայն Իսրայէլի ժողովուրդին ուղղուած է, այլ բոլոր ազգերուն։ Անիկա ազգերուն իրաւունք պիտի ընէ։ Տեսնէք, որ անիկա ազգերուն իրաւունք պիտի ընէ, ոչ թէ իր ժողովուրդին, ոչ թէ Իսրայէլի ժողովուրդին, բայց բոլոր ազգերուն, այսինքն նաեւ հեթանոսներուն։ Եւ այստեղ այս մէկը մեզի կը յիշեցնէ Աստուծոյ խոստումը, Աստուծոյ ուխտը Աբրահամի հետ։ Քեզի զաւակ պիտի տամ, քեզի մեծ ազգ պիտի ընեմ եւ բոլոր ազգերուն օրհնութիւն պիտի ըլլաս։ Արդէն Աբրահամի մէջ կը տեսնենք, որ Տէրոջը աւետարանը, Տէրոջը բարի լուրը, փրկութիւնը բոլոր ազգերուն պիտի ըլլայ։ Բայց անշուշտ նաեւ Յիսուս Իսրայէլ ժողովուրդի մէջէն պիտի ծնի։ Աստուած նոր դրութիւն մը պիտի հաստատէ, ոչ միայն իր ժողովուրդին, այլ լման աշխարհի։ Եւ այս դրութիւնը, Աստուծոյ դրութիւնը, Աստուծոյ թագաւորութիւնը, Աստուծոյ հիմնածը ճիշդ հակապատկերն է գոյութիւն ունեցող աշխարհի դրութեան, որ հիմնուած է վայրագութեան, հիմնուած է անարդարութեան, հիմնուած է վախի, հիմնուած է դիմացինը օգտագործելու, տկարը ջախջախելու։ Եւ կը տեսնենք Տէր Յիսուսի ծնունդի ժամանակ այս մանուկին ծնունդը, մոգերուն յայտարարութիւնը Հերովդէսի սիրտը կը վախցնէ։ Եւ կը տեսնենք, որ այդ ծնունդի ուրախութեան մէջ վերջաւորութեան մանուկները կը սպաննուին։ Տխուր պատմութիւն է խորքին մէջ։ Okay? Տխուր պատմութիւն է։ Տէրոջը ծառան եւ անոր առաջնորդութիւնը հիմնուած է ողորմութեան եւ արդարութեան վրայ։ Եւ անոր իշխանութիւնը աստուածային իշխանութիւն է, Աստուծմէ տրուած իշխանութիւն, որովհետեւ նաեւ մարգարէն կ'ըսէ, որ Աստուած ստեղծագործութեան Տէրն է։ Ան աշխարհը ստեղծեց, եւ ան է կեանքի աղբիւրը, եւ աշխարհի բոլոր շունչ ունեցողները իրեն կը պատկանին։ Եւ մարգարէն իր համարներուն մէջ, 5-րդ եւ 6-րդ համարներուն մէջ ասոր մասին կը խօսի։ Ուրեմն իր իշխանութիւնը աստուածային իշխանութիւն է, իր կոչումը աստուածային կոչում է եւ իր գործը աստուածային գործ է։ Ո՞վ է Տէրոջը ծառան, ու ազգերուն լոյս պիտի տամ, կ'ըսէ Եսայի մարգարէն, աշխարհի ղրկուած Աստուծոյ լոյսը։ Աստղը, որ մոգերը տեսան, լոյսը, որ ամբողջ աշխարհը տեսաւ, բայց միայն մոգերը գացին Տէր Յիսուսի քով։ Յովհաննէս կ'ըսէ. «Ես աշխարհի լոյսը, որ աշխարհ գալով ամբողջ աշխարհը կը լուսաւորէ»։ Իրեններուն եկաւ, բայց իրենները զինք մերժեցին, չընդունեցին։ Բայց անոնք, որ զինք ընդունեցին, իշխանութիւն տուաւ Աստուծոյ որդիներ ըլլալու, լոյսի որդիներ ըլլալու։ Եւ Տէր Յիսուս կ'ըսէ. «Ես եմ աշխարհի լոյսը, ան որ ինծի կը հաւատայ, խաւարի մէջ պիտի չքալէ»։ Լոյսի հասկացողութիւն, խաւարի մէջ պտտող ժողովուրդը մեծ լոյս տեսաւ, կ'ըսէ Եսայի մարգարէն։ Աստուած ազգերուն, ժողովուրդներուն հետ ուխտ պիտի ընէ։ Քեզ ժողովուրդին իբր ուխտ ու ազգերուն իբր լոյս պիտի տամ։ Հին ուխտէն նոր ուխտի։ Քրիստոսի խաչով, մահով, յարութիւնով Տէրը նոր ուխտ ըրաւ։ Մենք նոր ուխտի զաւակներն ենք։ Հին ուխտը վերցուց եւ նոր ուխտ հաստատեց, շնորհքի ուխտը հաստատեց։ Պօղոս առաքեալ շատ լաւ ձեւով այս բոլորը կը բացատրէ։ 7-րդ համարը իր առաքելութիւնն է։ Տէր Յիսուս այս մէկը յայտարարեց Նազարէթի ժողովարանին մէջ, որպէսզի ի՞նչ ընէ, կոյրերուն աչքերը բանաս, բանտարկեալները բանտէն հանես ու խաւարի մէջ նստողները կապանքի տունէն։ Տէր Յիսուս այս մէկը յայտարարեց Նազարէթի ժողովարանին մէջ եւ զինք պիտի քարկոծէին։ Այսօր այս ըսուածը, այս գրուածը Եսայի մարգարէութենէն կատարուեցաւ, կ'ըսէ Տէր Յիսուս, եւ զինք պիտի քարկոծէին։ Ան պիտի բերէ առողջութիւն, պիտի բերէ բժշկութիւն եւ ազատութիւն, մանաւանդ խաւարէն։ Մանաւանդ խաւարի գործը։ Ատոր համար Եսայի կ'ըսէ, որ խաւարի մէջ պտտող ժողովուրդը մեծ լոյս տեսաւ։ Եսայի 9-րդ գլուխ, որ ծնունդի հատուածներէն է։ Նախկին մարգարէութիւնները եղան, կ'ըսէ, 9-րդ համար, առաջուան բաները ահա եղան, ու նորերը ես կը յայտնեմ, անոնք դեռ չեղած ձեզի պիտի իմացնեմ, կ'ըսէ Եսայի մարգարէն։ Նախկին մարգարէութիւնները եղան, ցոյց կու տայ, թէ Տէրը հաւատարիմ է իր ըսածներուն մէջ։ Եւ նաեւ նոր ըլլալիքները ձեզի կը յայտնեմ, ձեզի կ'իմացնեմ։ Գալիքները ձեզի կ'իմացնեմ։ Եւ անշուշտ, եթէ Տէրը մինչեւ այդտեղ հաւատարիմ է իր ըսածներուն մէջ, նաեւ ապագայի նկատմամբ ալ Տէրը իր ըսածները պիտի կատարէ իր ժողովուրդին։ Ուրեմն, սիրելիներ, Աստուած իր փրկագործութեան գործը կը շարունակէ աշխարհի մէջ, անշուշտ իր Որդիին Տէր Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ։ Ուրեմն, Եսայի մարգարէութեան այս խօսքերը, այս հատուածին խօսքերը, խոստումները իրական կը դառնան Տէր Յիսուսի մկրտութեան մէջ։ Յովհաննէս Մկրտիչ ի՞նչ քարոզեց։ Ապաշխարութիւն քարոզեց։ Եթէ երրորդ գլուխ կարդաք, կ'ըսէ որ ապաշխարեցէք, վասն երկրի թագաւորութիւնները, թագաւորութիւնը մօտեցած է, եւ եթէ շարունակենք, կ'ըսէ որ դպիրներուն, փարիսեցիներուն ապաշխարութեան արժանաւոր պտուղ բերէք։ Եւ Յովհաննէսի քարոզչութեան մէջ ապաշխարութիւն կը նշանակէ անձը իր մեղքերը կը խոստովանի եւ կը որոշէ իր կեանքի ուղղութիւնը փոխել։ Կը որոշէ Աստուծոյ օրէնքին հնազանդիլ եւ Աստուծոյ օրէնքին հետեւիլ։ Տակաւին շնորհքի հասկացողութիւնը չի կայ։ Լաւ, ինչո՞ւ կը մկրտուի։ Մկրտութիւնը իր վկայութիւնն է, իր յայտարարութիւնն է այդ ապաշխարութեան եւ փոխուած կեանքի արժանաւոր պտուղ բերելու։ Եւ որ անձը կը մկրտուի, կ'ըսէ որ ես որոշած եմ կեանքս փոխել եւ որոշած եմ կեանքս ապրիլ հնազանդութիւնով եւ որոշած եմ կեանքիս մէջ այդ ապաշխարութեան փոխուած կեանքի արժանաւոր պտուղները բերել։ Այս է մկրտութեան, երբ որ մենք նաեւ տարեց, երբ որ չափահաս մը կը մկրտենք, մկրտութիւնը մեր վկայութիւնն է, մեր յայտարարութիւնն է, չէ՞։ Մենք այդպէս կը հասկնանք։ Անշուշտ Տէր Յիսուս պէտք չունէր ապաշխարութեան։ Երբ որ Յովհաննէսի քով եկաւ, պէտք չունէր։ Ատոր համար ըսաւ որ դուն ինծի պէտք է մկրտես։ Ինչո՞ւ քովս կու գաս կոր։ Յիսուս ըսաւ որ ոչ, այդպէս պէտք է ըլլայ։ Սակայն իր մկրտութիւնը, հետաք ես այսպէս կ'ուզեմ մեկնաբանել, Քրիստոսի մկրտութիւնը նաեւ իր յայտարարութիւնն է, իր վկայութիւնն է Աստուծոյ գործը կատարելու։ Իր նուիրումը այդ գործին։ Եւ հետաքրքրական Տէրը կը հաստատէ որ աս է իմ օծեալս, որուն իմ հոգիս իր վրայ դրած եմ, իմ գործս կատարելու, եւ Յիսուս կ'ըսէ որ բոլորին ես կ'ուզեմ Աստուծոյ գործը իմ կեանքիս մէջ կատարել։ Ատիկա ձեւով մը նաեւ իր յայտարարութիւնն է։ Տէր Յիսուս մկրտուեցաւ եւ այդ դէպքի մէջ նաեւ կը տեսնենք Աստուծոյ յայտնութիւնը։ Հիմա ծնունդի բոլոր դէպքերուն մէջ հրեշտակը Մարիամի կը յայտնուի, կ'ըսէ որ որդի պիտի ծնանիս եւ անիկա եւ այլն եւ այլն, Աստուծոյ որդի պիտի կոչուի, պիտի, օքէյ։ Հրեշտակները երկրի բարձրութեան մէջ Աստուծոյ փառք եւ այլն, օքէյ։ Ուրեմն հոս ի՞նչ կ'ընէ որ Աստուած Սուրբ Հոգին, ասիկա է իմ սիրելի որդիս։ Ձեւով մը կը հաստատէ որ Տէր Յիսուսի ով ըլլալը։ Կը հաստատէ որ Տէր Յիսուսի ինքնութիւնը, աստուածային ինքնութիւնը։ Ասիկա իմ սիրելի որդիս, անոր մտիկ ըրէք։ Մկրտութիւնը կը հաստատէ Տէր Յիսուսի ինքնութիւնը որպէս Աստուծոյ որդի եւ կոչը մեզի անոր մտիկ ընելու։ Անշուշտ մկրտութեան դէպքին ծիրին մէջ նաեւ կը տեսնենք, կ'իմանանք Յովհաննէսի մարգարէութիւնները Տէր Յիսուսի մասին։ Երբ հարցին որ դուն ես Մեսիան, ըսաւ. «Ոչ, ոչ, ես չեմ։ Ես չեմ։ Ինձմէ վերջ եկողը աւելի մեծ է։ Եւ ես անոր կօշիկին կապերը կապելու արժանի չեմ։ Ես ձեզ ջրով կը մկրտեմ, բայց անիկա պիտի մկրտէ Սուրբ Հոգիով, որ բոլոր ազգերուն պիտի ըլլայ»։ Կը տեսնէք, Մատթէոսի մէջ չենք կարդար, բայց միւս աւետարաններուն մէջ կարդանք։ Նոյն ծիրին մէջ Յիսուսը ըսաւ որ ահա Աստուծոյ գառը, որ աշխարհի մեղքը կը վերցնէ։ Ինչպէս վստահ որ չէր գիտեր, բայց ահա Աստուծոյ գառը, գառնուկը, որ աշխարհի մեղքը պիտի վերցնէ։ Այս մէկը նաեւ մարգարէութիւն է Տէր Յիսուսի մահուան մասին։ Եւ ասիկա մեզի ըսել կու տայ, որ Տէր Յիսուսի գործը վերջաւորութեան նաեւ մահով, մահուամբ պիտի վերջանայ։ Բայց ասիկա իմ սիրելի որդիս, անոր ի՞նչ ըրէք, մտիկ ըրէք։ Անոր ձայնին մտիկ ըրէք, այսինքն, երբ որ ձայն կ'ըսենք, ձայնին մէջ ի՞նչ կայ, խօսք կայ։ Խօսք պէտք է ըլլայ, որ կարենանք մտիկ ընել, կարենանք հասկնալ եւ կարենանք գործադրել։ Եւ նայեցէք, 20-րդ Սաղմոսը շատ գեղեցիկ Սաղմոս մըն է, որ կը նկարագրէ, Դաւիթի նկարագրութիւնն է Տէրոջը ձայնին։ Կ'ըսէ. «Տէրոջը տուէք, ով հզօրաց որդիներ, Տէրոջը տուէք փառք եւ զօրութիւն։ Տէրոջը տուէք իր անուանը փառքը, Տէրոջը երկրպագութիւն ըրէք սրբութեան զարդարանքով։ Տէրոջը ձայնը ջուրերուն վրայ է։ Փառաց Աստուածը կ'որոտայ», որոտումներ եղան այս շաբաթ։ «Տէրը շատ ջուրերու վրայ է։ Տէրոջը ձայնը ուժով է։ Տէրոջը ձայնը վեհափառութիւնով է։ Տէրոջը ձայնը եղեւինները կը կոտրէ, ու Տէրը կը կոտրտէ Լիբանանի եղեւինները, ըրզերը։ Զանոնք կը ցատկեցնէ հորթի պէս, Լիբանանը ու Սարիոնը, եղջերուներու ձայն ձագի պէս է։ Տէրոջը ձայնը կրակին բոցերը կը ճղքէ, Տէրոջը ձայնը կը դողացնէ անապատը, Տէրը Կադէսի անապատը կը դողացնէ, Տէրոջը ձայնը եղնիկները կը ծնանէ ու անտառները կը մերկացնէ, անոր տաճարին մէջ ամէնքն ալ անոր փառքը կը հռչակեն։ Տէրը ջրհեղեղին վրայ կը նստի, Տէրը յաւիտեան թագաւոր պիտի ըլլայ, Տէրը իր ժողովուրդին զօրութիւն պիտի տայ, Տէրը իր ժողովուրդը խաղաղութիւնով պիտի օրհնէ»։ Դաւիթի, եւ ասով կ'ուզեմ վերջացնել, Դաւիթի նկարագրութիւնն է Տէրոջը ձայնին։ Եւ եթէ ամբողջ ստեղծագործութիւնը Տէրոջը խօսքին եւ ձայնին մտիկ կ'ընեն, ատ է Սաղմոսին պարունակութիւնը, կ'ըսէ ամբողջ ստեղծագործութիւնը, ջուրը, երկինքը, եղնիկները, կենդանիները, ծառերը, ամբողջը Տէրոջը ձայնին մտիկ կ'ընեն, կը լսեն եւ կը վախնան եւ կը հնազանդին։ Ուրեմն, մեր պարտականութիւնը ի՞նչ է, սիրելիներ, այս տարուան ընթացքին, այս բոլոր ըսածներուս լոյսին տակ, մեր պարտականութիւնն է իրեն փառք տալ։ Տէրոջը տուէք, ով հզօրաց որդիներ, փառք եւ զօրութիւն։ Իր անուան փառքը պէտք է որ տանք։ Քիչ առաջ ըսայ, «Ես Եհովա եմ եւ փառքս մէկուն չեմ տար»։ Տէրոջը փառք տալու ենք, իր ձայնին մտիկ ընելու ենք։ Մեր ականջները բաց պէտք է ըլլան Տէրոջը ձայնին այս տարուան մէջ եւ անշուշտ իր խօսքին եւ Սուրբ Հոգիին, որ նաեւ մեր ներսէն կը խօսի, մեզի ուղղութիւն կու տայ, եւ իր գործին մասնակից ըլլալու։ Եւ որ նաեւ մենք Աստուծոյ գործին մէջ նաեւ բաժին ունենալու ենք, գործելու ենք իրեն համար։ Ապաշխարութեան արժանաւոր պտուղ բերէք, կ'ըսէ Յովհաննէս Մկրտիչ։ Եւ ասիկա անհատին գործն է, ասի նաեւ եկեղեցիին գործն է։ Եւ անշուշտ Տէրը իր ժողովուրդին ի՞նչ պիտի տայ, պիտի տայ զօրութիւն եւ պիտի օրհնէ զանոնք։ Ո՞վ պէտք չունի օրհնութեան իր կեանքին մէջ, եւ ո՞վ պէտք չունի զօրութեան իր կեանքին մէջ, եւ որ այս բոլորը մեր կեանքին մէջ իրական կ'ըլլան, Տէրը մեզի զօրութիւն պիտի տայ եւ Տէրը մեզ պիտի օրհնէ։ Թող Տէրը մեր ականջները միշտ, մեր ականջները, մեր սրտերը միշտ բաց ընէ, որ Տէրոջը ձայնին ոչ միայն լսենք, բայց կարեւորը Տէրոջը ձայնին հնազանդինք այս տարուան մէջ, աղօթենք։ Երկնաւոր Հայր, փառք կու տանք, ով Տէր, որ քու ձայնդ ունինք, եւ դուն, ով Տէր, կը խօսիս մեզի տարբեր ձեւերով։ Կ'աղօթենք, որ, ով Տէր, նաեւ մեզի իմաստութիւն տաս, մեր ականջները բանաս, ով Տէր, որ այս աղմկալից աշխարհի մէջ կարենանք, ով Տէր, քու ձայնդ ճանչնալ եւ քու ձայնդ լսել եւ քու ձայնիդ հնազանդիլ, ով Տէր։ Այդպէս ըսիր, ահա, անիկա իմ սիրելի որդիս, անոր մտիկ ըրէք, եւ կ'աղօթենք, որ, ով Տէր, մենք ալ մեր կեանքին մէջ սրտով, հոգիով եւ կեանքով, ով Տէր, քու խօսքիդ մտիկ ընենք եւ խօսքովդ ապրինք։ Մեր անձերը քեզի կ'ուզենք վստահել, ով Տէր, մեզի հետ եղիր եւ մեզ քու շնորհքովդ առաջնորդէ։ Տէր Յիսուս, քու անունովդ կը խնդրենք, շնորհք ըրէ մեզի։ Ամէն։